Sedöna fao dania ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre. Möbai manö fefu ndra banuada si fao ba siaran langsung da, me no banege zamondrondrongo ya'ita ba radio, ena'ö sehat-sehat manö ami fefu ba zi ma'ökhö andre talifusöda. So ba da'a göi talifusöda Tina, duha ya'ahowu manö Tina, hewisa duriada ba zi ma'ökhö andre Berkat Jaya göi, sanö göi RV, ya'ahowu Revan, Waruwu göi Ares Gea, Ramasop, Ferlina, sanö göi Tina duha, Bung Gaho, ya ena'ö sehat-sehat manö ita fefu, ya mantap Kak. Lau bale, saohagölö talifusöda Berkat Jaya da mege. Lau, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda hezo moroi da'a? Oh, Ama Nofi moroi Lauruna, Kak. Talifusöda Ama Nofi, lau bale. Hewisa manö duriada ba zi talu luo andre? Baga cuaca wainu. Baga cuaca wa ba khöda. Lau? Nah, so ba dua gure kawali baga-baga, Bang. Lau bale haiwa ba da'ö. Nyawa goni gatua samösa niha zangowasa lau ba bebao banua zi sibu. Ya, ya ho. Imane da'ö, Kak? Lau? Samösa zangowal ba fefu manö niha ba sibu manö. Ya, iya, sindruhu. Da'ö göi lana we, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola tafaigi pesai. Ha, na wa tebai hezo so lumalö da'a. Kaka bale saohagölö Kak no angkat telepon. Saohagölö talifusö. Ba tawawaigi da sibaya da göi moroi ba Hili Laja. Amrano. Lau. Ba midomaki da asida gi si so ba lau da si, asida si so ba Medan ama Sianu. Numanö gi Nofrianti si so ba Kotang Medan. Lau. Ba midomane gi si so kaka Ina Soli si so ba Medan. Mangawuli hari Sabtu dana apa ini? Lau. Ba tawawaigi na babu da göi ira Serlin mo ba Nono Waimbo, ba Ina Sili Mino Sara, ba Ama Farda mo ba Ludawo. Iya. Bapa Yas, Bapa Fia ba SMK. Ba ira Amon göi si so ba Huruna SMP 5. Lau. Ba manö ira makhöda bi olifu rawe manga. Midomane gi so na boda Ina Arnan, ina Jenaran, Ina Arnan mo moroi ba itu banua Rado, tawawaigi manö ira ba zi ma'ökhö de. Lau. Edi Suli moroi ba Joliga. Ba tawawaigi manö ira börö mungkin ula so di bayana bisa. Kan so kita sebayama gi ba Joliga bo ya. Lau. Ama Charles. Ira Ama Andi, mawawaigi manö ira ba zi ma'ökhö. Lau. Ba kalau kita ada lagu maaf, Kak. Ada lagu-lagunya ada talifusö. So mena cuma sido maina mena wa kai mene mana sado maina sado mena. Awena maniasa. Iya, Kak. Da gembira ita baseng, ba zi lalu. Lau. Oh, da ya, Kak, ya'ahowu, Kak. Lau bale saohagölö. Saohagölö. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tamane da tabe na seginötö khöra wanuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre da ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre talifusöda. Sinunö ni'andrö dalifusöda mege ba da'a, iŵa'ö ba da'a, maena awena maniasa iŵa'ö lau. Nah, tabe na seginötö khöra talifusöda, so ba da'a Revan göi mege no. So göi Arta Nilas, ya'ahowu Kak, hadia duria, duria si sökhi talifusöda. Da'ö wanötönama khöra banuada göi na sehat-sehat manö gofu heza so, Yar, Pak Mendöfa göi. Acara Hadia Duria da Pak Mendöfa ba radio RRI Gunungsitoli Pro 1. Sanö göi Cece Zebua, ya'ahowu Delpi, Zai, Iwan Zebua, so göi Fen El, Sorry Mas, ya'ahowu Kak Yos, ya'ahowu Sorry Mas. Tuti Haryani, Ziliwu, Simpain, sanö göi Lie, ya'ahowu Tatinduru, Teman Iman, Bang Vincela ia göi, hewisa manö duriada Herianto, ya'ahowu, Ruang Cukur göi ya'ahowu, Markus Laoli, Tati ya'ahowu Kak ya'ahowu, Bang Vince mege no ya'ahowu, sanö göi Anastasia. Hewisa duriada Es Waruwu göi, so göi Aldi, ya'ahowu manö. So Surya, halo Kakak Tini, titip salam khö wo'omogu ba Ono heso da'a. Ono hadia da'a. Ke suamigu ya'o ba ono Nazara. Oh, ba ono Nazara. Lau bale saohagölö. Sumanö göi kaka Krede, ya'ahowu kaka, ma'owai mbanuada fefu ka'e, be khöda lagu Mama Ka Awena Maniasa. Awai ka'e, lau bale kigu e, saohagölö, me no fao ba acara Hadia Duria andre khöda. Itete nasa so ba da'a dalifusöda Bang Wisman. Ya'ahowu ka, Wisman moroi ba Eho Sakhozi, Kecamatan Huruna. Lau bale saohagölö, u'owai dalifusögu si so ba desa Hilifasi ka. Lau bale saohagölö, talifusöda, sorry mas mege da'e. Roy Kalaoli göi ya'ahowu manö talifusöda e, si Honor, ya'ahowu kaka, Rolus Lahagu, i'owai mbanuada ma'afefu lau Rolus saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre talifusöda Rolus. Nah, tatu manö, tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria andre khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö andre. So göi dalifusöda Anis Manzega, ya'ahowu kaka Hadia Duria, salam moroi ba Riau ka. Lau bale saohagölö talifusöda Aris Manzega, ya saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö dalifusöda Dilas Lase. Ye sa duriada Dilas. Pasra Giawa göi ya'ahowu tante ya'odo moroi ba Hili Orahua. Lau saohagölö Ias Lase göi, heisa duriada Tuhenahe. Heisa manö duriada Lucius, ya'ahowu, Erina göi, ya'ahowu manö e, Rekaman duru, rekaman. Moroi ba Lölöwao, haleluya. Rendi Giawa Nias, ya'ahowu Rendi, Murni Khairat, Pak Toska, Fatiasa Zai göi, ya'ahowu manö e. Soto Kiba Zega göi, ya'ahowu Kak Yos, fa'ohe'ö goroisagu, ha, khö da'a, khö ndra bapa ba mama ama ina Time Zega si so ba Mbalö Danö. Ya'ahowu dalifusöda e, itete nasa ba da'a dalifusöda Victor Harefa, sehat-sehat kaka lau Victor Dilas Lase göi, moroi ba Riau, Kasi, heisa duriada dalifusöda Kasi. Na itete nasa Jeli Ndraha, ya'ahowu manö Jeli, Zero göi, ya'ahowu Zero Libra, heisa duriada dalifusöda Libra. Na itete manö göi mege Aris Manzega, request lagu ka, Hadia Duria, Ina ba Danö Niha, la Henry Gea göi, ya'ahowu Kak Yos, u'owai tantögu Ina Jerni Gea. Lau bale saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu kaka Yosi. Ya'ahowu dalifusöda, hezo moroi da'a? Dalifusöda Rolus moroi ba Mandrehe ka. Oh, Rolus moroi ba Mandrehe. Samote ba dasi tou ba Rolus, ma mosino? Kaka mosino, u'owai dasi bayagu ba Galasa kaka e. Lau. Ena'ö sehat-sehat selalu manö ira, lau. Semoga kita kaki sehat-sehat selalu manö göi. Wa, tola u'andrö lagu ba ka. Hadia lagunia da zedena dödömö talifusö? Siraya Bambinaka. Oh, Siraya Bambinaka. Lau, hulö da'ö niŵa'ögu we kaka e, ya'ahowu. Lau bale saohagölö. Saohagölö. Lau. Tabe nasa ginötö khöra talifusöda. Sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. Bandara Binaka göi mege ni'andrö dalifusöda andre zinunönia e. Hayo ba da so göi ba da dalifusöda Cece Zebua mege, ya'ahowu ka. Tola fa'ohe wangowaigu khö ndra nawögu so töi Ningsi si so ba Hilihao. Ha da'ö manö ya'i kaka, lau bale. Jelinda, ya'ahowu ka, salam sehat selalu buat kakak lau, amin. Saohagölö talifusöda e. Itete nasa ba da'a Syukur Balake Lawölö. Ya'ahowu Ka, tetap semangat, moroi ba kota Jakarta Pusat, Syukur Balaki. Zainingsi, ya'ahowu Kaka, salam moroi ba Bukittinggi. U'owai ndra mamagu moroi ba zi Foro Asi Ulu Gawo, Ina, hania da'a, Ina Ria Mazai. Lau saohagölö talifusöda Josport, ya'ahowu manö e. Hewisa duriada ba zi ma'ökhö andre Ama Randigea, Lilis Karlina, Sanögö Isma, Herman, Desman, Agus Riyadi göi ya'ahowu, Sawatema, taföna'ö. I'owai manö ita fefu ba kota Parepare, Sulawesi Selatan. Lau saohagölö talifusöda Sawatema. Elias Nduru göi ya'ahowu Ka, u'andrö lagu Bulu Geu Satoru. Yeni göi, hadia duriada Yeni, ya na sehat-sehat manö talifusöda Yeni. Sawatema taföna'ö mege, u'owai ndra banuada ba Kecamatan Umbunasi, Nias Selatan. Lau bale saohagölö Upi Zaya göi ya'ahowu Ken, hewisa manö duriada Lase. Na tatu manö tebe nasa ginötö khöra talifusöda sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, Henry Gea mege haiwa ba da'a, u'owai göi Grentina Larosa. Wow. Lau i'owai Grentina Larosa e, dalifusöda Henry Gea. Nah, tatu manö so nasa Zai ba da'a, Warni, Fatiasa Zai göi ya'ahowu manö Siti Fatima, hewisa duriada Herimen, u'owai ira satuagu Silebu moroi ba Hili Serangkai, lau bale saohagölö Herman JR, Marsam göi ya'ahowu, ena'ö sehat-sehat manö ndra banuada, Wina Yuni, Beni göi ya'ahowu Lase. Ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu Lase. Bung Aron Sarefa, ya'ahowu Kaka, ya'ahowu talifusöda. Hewisa duriada ba zi ma'ökhö andre, Sujud Telaumbanua, Erhulu, Rohan, Huk, Mama Gion, Hasan Halawa, Panji Karno, hewisa manö duriada ba zi ma'ökhö andre, Tora göi ya'ahowu, Juni Gulö. Ya, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda, itete nasa Jaka Kledek, ya'ahowu. Be khöda lagu judul Bulu Geu Satoru moroi khö Ama Baza Ma'wa, Jaka Gledek da'a. Ternyata talifusöda Ama Baza da'a. Ya'ahowu manö e, gada Ama Baza, hewisa ndra'ugö ba zi talu lo ya da'a na. Itete nasa so talifusöda Indah mege, Dharma Gea, William Lawölö göi, Bung Aron Sarefa, u'owai ita si gabung ba zi ma'ökhö andre ka'e, lau bale saohagölö. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. File Mozomasi göi ya'ahowu manö e, Alfaria. Hewisa manö duriada. Ya, so göi Yuni Riahura, u'owai mbanuada ba Medan, lau Yups taföna'ö göi, Meti Bate'e, lau hewisa duriada Meti, na sehat-sehat manö ba zi ma'ökhö andre, Kendrick Gulö, ya'ahowu Kaka, salam kenal moroi ba Jakarta, u'owai keluarga ba zi öfa ewali, ira mama, Pak Widar, Pak Ade, saohagölö e, ya'ahowu manö Kaka e, ya'ahowu CEO göi da'a e. Fatia Sazai, ya'ahowu, andrö lagu judul Fofanömö ba Batam, saohagölö, ya'ahowu Alfian, ya'ahowu manö e. Sanögi Rohan mege futa khöda lagu Kaka Röi Ma'ifu Dödömö. Ha ma'ifu manö ya ila Röi e. Yeni göi ya'ahowu Kaka, ya'ahowu. U'owai ndra gagu si so ba Brastagi, gagu Ama Ina Riel, moroi khö Ama Ina Gibran si so ba Aceh. Lau, saohagölö manö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Sanögi Marsam, Herman, ya'ahowu manö talifusöda Herman, Arka, ya'ahowu zi ma'ökhö Kaka, ya'ahowu talifusöda e, Yeni göi, ya'ahowu Sanel, hewisa duriada Aldo Waruwu, ya'ahowu manö e, me no fao ba acara andre William Lawölö. Ya'ahowu, owai manö ndra kakagu si so ba Danö Niha, Ina Reni. Lau bale saohagölö talifusö manö fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane hadia lagunia tabe'e ua talifusöda, si tobali fondara dödöda, ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Oya zura si no labe'e ira talifusöda, futa khöda lagu ka lau bale Putri göi ya'ahowu ka request lagu si tegaölö-gaölö iŵa'ö. Johan Zebua göi ya'ahowu, talifusöda Johan, Naomi Ziliwu. Heisa manö duriada, ena'ö turia si sökhi manö, da'ö manö tönada khöra talifusöda. Tabe'e mege maena, ni'andrö ndra talifusöda, ye zinunönia, da tafondrondrongo maena. Awena samaliansa, ira talifusö fefu, tatu manö no tafondrondrongo mege sambua sinunö si tobali fondra dödöda ba acara Hadia Duria khöda Pesta Lulo ba zi ma'ökhö ia da'a na talifusö. Maina mege ni'andrö na talifusö da yo awena maniasa. Lau, tamane tatohugö na sefata ba acara Hadia Duria khöda Pesta Lulo ba zi ma'ökhö ia da'a na. So ba da'a Asiani Gulö. Ya'ahowu kaka, u'owai ira bapagu si so ba Nias ena'ö sehat-sehat manö ira. So göi Esa Lase, ya'ahowu Pesta Lulo ka, da'a moroi ba Riau. Ya'ahowu ira talifusöda Er Rani göi Zebua, ya'ahowu manö talifusöda Er Rani, so göi Marsam Harefa. Iŵa'ö ba da'a salam moroi ba Jayapura. Ya'ahowu ira talifusöda so ba Jayapura. Akang Sulung, ya'ahowu talifusöda Deri Mawati Grace Jai göi, ya'ahowu talifusöda hesa duriada Pesta Lulo ba zi ma'ökhö ia da'a na. Ena'ö sehat-sehat manö, ya, saohagölö talifusöda Deri. Sanagi Johan Zebua, Cece, ya'ahowu, pe khöda lagu Fa'ohe'ö Duriamö iŵa'ö dalifusöda andre mege. Itete nasa kura-kura, hesa duriada kura-kura fangala göi ya'ahowu. Soko maina iŵa'ö dalifusöda Marsam Harefa, lau. Sedang menonton göi dalifusöda Johan Zebua, lau bale saohagölö Johan, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö so göi Berkat Giawa, ya'ahowu, dalifusöda Berkat. So nasa Putri Salon, ya'ahowu Putri Salon. Saohagölö me no fao ba acara Hadia Duria khöda Pesta Lulo ba zi ma'ökhö ia da'a na. Tabe göi ginötö khö ndra talifusöda nasa, si fao göi ba siaran langsung Pro 1, Facebook Pro 1 RRI Gusit, ya'ahowu manö talifusöda. Ya'ahowu kaka, sehat-sehat terus ya ka, moroi ba Jakarta, lau dalifusöda andre, lö ta'ila niha döinia. Lau, sanagi Moni, Ferdi Punya göi, ya'ahowu dalifusöda Ferdi Punya. Hesa manö duriada ba Pesta Lulo ba zi ma'ökhö ia da'a na. Tatu manö tabe nasa ginötö khöra banuada. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hesa moroi da'a? Wadoro da'a. Oh, talifusöda Gani moroi ba Wadoro. Hana awena tohare talifusöda? Hezo so manö surogu ba zi hauga hari andre? Ah, mbö baga lau, haiwa'ö. Lau, lau. Sehat, lau bale ta'andrö saohagölö na sehat. Ah? Lau, haiwa'ö khöda gamaedolania wa. Ai, lau. Ya, iya. Sindruhu. Hana wa tebai hökhö sela fa'ema ia andre. Saohagölö kigu, saohagölö da'e. Lau. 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 Aetu lia ma talifusöda. So lagu si no tafili ba da'a mege ni'andra banuada, ba Darabinaka, ba Danö Wekoli, dania cipta dalifusöda Ome Zega, tabe dania sambua zinunö da'ö. Lau, bale. Lau, bale saohagölö. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre ya, dalifusöda Gani da'ö mege, Gani. Nitagulö göi wawai, ndra talifusöda fefu moroi ba Jambi da'a, futa khöda lagu ka, Lö Khili-khili talifusöda Nita. Lau bale hadia zi lö khili-khili andre. Ajudan göi ya'ahowu manö talifusöda Ajudan. Erani Zebua mege ya'ahowu talifusöda Erani, Moni, ya'ahowu manö talifusöda Moni. Hewisa duriada ba zi ma'ökhö andre, Afeto Giawa göi. Ya'ahowu manö talifusöda Afeto Giawa. Lau, tamane Afeto Giawa. Tabe nasa ginötö khöra talifusöda Yer göi. Ya'ahowu manö talifusöda Yer. Ena'ö sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre. Samondrondrongo ya'ita ba Pro 1 RRI Gunungsitoli. Ya, si manö göi ba siaran langsung khöda Facebook Pro 1 RRI Gusit. Ta'owai manö ndra banuada fefu. Hewisa ita ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na, ena'ö böi olifu manga göi. Böi olifu manga iŵa'ö dalifusöda Erani ba da'a, böi olifu manga iŵa'ö. Lau bale, saohagölö Erani. Si manö göi dalifusöda Erani, böi olifu manga. Ena'ö sehat-sehat manö ita fefu, me mendrua manö göi ndra banuada, samondrondrongo ya'ita, tafondrondrongo göi acara, ba böi olifu ta manga talifusöda, na dania so wa'abölöda zui ba wanohugö wangai halöŵöda dania ba zi tanö owi, da'ö geluahania wa tola istirahat ita göi talifusö, tahalö wa'abölöda mangawuli. Nah, tatu manö, tabe nasa ginötö khöra talifusöda ba wotelefon ya'ita, mendrua manö göi zi fao ba siaran langsung, tabe ginötö, so nasa ginötöda ambö töra tö ia andre talifusöda, 25 menit tö ia, ha ba da'ö so ia. Ambö töra. Lau, tafondrondrongo zi no si no la'andrö ndra banuada mege no, haiwa ba da'a, Bandara Binaka. Bandara Binaka safuria, falukha ita. Farau tanga fa'u'u li, fazazi ita. Mangawuli do ba wasi lima si so fanada. Ötema ligu adö'u-dö'u, hörömö mo'ala. Me no ha'uga mbawa, lö falukha, ba lö turia. Manofu dödö, alai-alai, hadia zalua. Nomor telefon si 12, luar jangkauan. Awai ni'öndru, lutu dödögu, lö linga-linga. Ono dödö fondrege zafökhö falua. Ba zi lö udöna-döna so niha sangombakha. Ya'ugö no famatua tefalua khömö walöŵa. Khö nono matua mantan SMA. si felendrua luar jangkauan. Awai ni'ögu, lutu dödögu, lö lingalinga. No dödögu fondrege zafökhö falua. Ba zi lö udöna-döna so niha sangombakha. Ya'ugö no famatua tefalua khömö walöŵa. Khö nono matua mantan ba SMA. Böi ufamögömögi ena'ö tola falukha. Möi do uondrasi'ö ba ginötö walöŵa. Furiata khina no uila zi kala. Ba da'e so khömi, yaŵa ba pelamina. No dödögu fondrege zafökhö falua. Ba zi lö udöna-döna so niha sangombakha. Ya'ugö no famatua tefalua khömö walöŵa. Khö nono matua mantan ba SMA. Möi ufamögömögi ena'ö tola falukha. Möi do uondrasi'ö ba ginötö walöŵa. Furiata khina no uila zi kala. Ba da'e so khömi, yaŵa ba pelamina. Ba da'e so khömi, yaŵa ba pelamina. Halo ya'ami ira banua dawe, tatu manö no tafondrondrongo mege si sambua sinunö si tobali fondara dödöda, ba si talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana, ba tatu manö talifusöda, so nasa ginötöda, ambö terabe faoda ba acara andre, 15 menit. Ya, so dalifusöda ba da'ana diam-diam aja. Jai. Ya'ahowu manö talifusöda diam-diam. Karlan göi, Israel mege no ba da'e. Ewa ba da'a dalifusöda Israel ya'ahowu ka, ya'odo moroi ba Jakarta. U'owai manö mbanuada si so ba Danö Niha heŵa'ae lö muzara-zara döi ira lau. Saohagölö Kades Baru göi, heisa manö duriada dalifusöda Kades Baru. Lau. Tamane so göi nasa gulö ba da'a. Imane gamaedola so dalu-dalu nikhoi zi'öli. Ba dalu-dalu nikhoi wehede eluahania fehede safökhö me sokho iŵa'ö. Ba lö dalu-dalu iŵa'ö nikhoi wehede talifusö afökhö sa'ae da'ö. Lau, abua gömö ba lö abua li lawawa ba khöda talifusöda. Waruwu Official göi ya'ahowu manö Waruwu. Sanögi Pak Selsi Lase, ya'ahowu Pak Selsi, ya, Waruwu Official, heisa manö ita ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana, Nurit Mawati Hulu göi, ya'ahowu manö talifusöda, si fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Tatu manö, tebai manö sa ginötö göi khöra talifusöda, sedöna fao ba siaran langsung, so nasa ginötö talifusö. Karlan mege no ya'ahowu kafuta khöda lagu Fa'omasi Sahöwö. Na lö salado, no tafuta menewi da'e zinunönia Fa'omasi Sahöwö. Mado Zega göi ya'ahowu fefu, ya'ahowu ya masuk, Pro göi ya'ahowu talifusöda. Heisa manö duriada ba zi talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda Alito Saitö göi da. Ya'ahowu. Tatu manö ira banuada göi samondrondrongo ya'ita, na ba danö sarau so ita talifusöda, tola mifondrondrongo ita ba RRI Digital. Midownload RRI Digital, ba tola göi tafondrondrongo gofu heza so manö ita ba zi sagörö tanö, ahori tarongo na so HP-da talifusöda. Na, sanögöi dalifusöda mege, Karlan Bosi Hada baleka. Oh, sinunö ni'andrönia Bosi Hada da. Mado Zega manö da, ya'ahowu Waruwu Ofisial, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö nakhigu Ina Ivan ba Zihare'ö, so gae'a dö moroi khö Ama Ivan Waruwu. Oh, Ama Ivan göi da. Khö Ina Ivan manö ya ifa'ohe, lö ifa'ohe ba danö bö'ö. Dana lasi göi ya'ahowu. Lau tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak Yus. Ya'ahowu, talifusöda, hezo moroi da? Gumos lalu tadi. Hah? Gumos. Ai, Domons sana, awena tohare ba Domons. Ba uza manö ya, ada ba Kak Yus, ya manö kesibukan. Lau bale ta'andrö saohagölö ya. U'orongo wöli da talifusöda ono alawe ba idöni-döni dödögu. Ai na. Lau. Lau. Lau, gimana lah kalau? Ya, iya da'ö. Ayo, ane gamaedola jadwal kayo se, so dalu-dalu Zowo wa ba lö dalu-dalu zi to ya, ya. Sindruhu talifusö. Jadi, kadang mana wi da talifusöda de, no tabe, tabala kami de, kami si sohi, pana sobi, möi ba zi sohi, ba da'ö lasu doa kami dua da'ö. Lau? Ulö zi mantau geluahania, Kak Yus, ya. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Ba, lau fa'ema wangowaigu bale. Tola, ke sela fa'ema ya'andrö. Ai, soföna bale ku Kak Yus bale. Lau? Ufaigi wangowaigu döna khöda matuagu ba, ya. Ba, sebeda, ba, Samondrondrongo li. Lau? Hadia da talifusö? Boto-boto duo. Boto-boto duo, ai da. Hana wa tesao ba deu andre bale. Abaga wöda'ö kayo sinaso zamadu-madu to ba dalu zi talu-lalu ade bale ba munönö wa'au-wa'au. Oh, baga zui sale, baga da'ö. Ena'ö kita tasira ma'ifu, naso zamadu suo. Tola nasa abölö tafazoge uraso. Lau, lau, lau. Ya, saohagölö. Lau bale saohagölö. Oke, ya, oh, Mons, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, sanögi so talifusöda ya masuk, pro göi, iŵa'ö be khöda lagu Lö Ugulido Raya ba Gidö, futa, asa lö ufulido raya ba Gidö, lau bale. Na lö ufuli'ö ba Gidö ba hezo ufuli'ö i. Zomasi'ö. Desni Lahagu ya'ahowu Ani. Ya'ahowu manö talifusöda ya, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Iya, la, no awai aetu da'ö mege talifusö. La, tamane da'ö, tabe göi ginötö khöra talifusöda, so göi zinunö mege, ciptaan talifusöda, Ome Zega, haiwa ba danö Wekoli, ye zinunönia. No ufa'ohe'ö ba nahi, duriagu soroi ba mbanua sarö, ba danö Wekoli. Hewisa hadia no irugi. Sofeta khöu si no ara toröi furi. No ara ginötö talalöi, oya ngaluo si no tatalui, no ba ndröfi-ndröfi. Si tebai utaha fangerai, no si manö lala wa no fa'auri. He mena, omasi do wangawuli, no oya zanaisi tabi-tabi. Fehedeu si no öŵa'ö oroisi, no tanö ba dödöu göi. Hulö zanösö hili-hili, zanörö lala si basaki, wa'aurigu naki. Andrö na so zi möi mamaigi, zanaita göli fa'omasi, böi timbagö naki. Heŵa'ae na ara öbaloi-baloi, lö tatu na mangawuli. Me ya'o si so ba danö wekoli, sakao bawa alui fa'auri. No ara ginötö talalöi, oya ngaluo si no tatalui, no ba ndröfi-ndröfi. Si tebai utaha wangerai, no si manö lala wa no fa'auri. He mena, omasi do wangawuli, no oya zanaisi tabi-tabi. Fehedeu si no öŵa'ö oroisi, no tanö ba dödöu utöngöni. Hulö zanösö hili-hili, zanörö lala si basaki, wa'aurigu naki. Andrö na so zi möi mamaigi, zanaita göli fa'omasi, böi timbagö naki. Heŵa'ae na ara öbaloi-baloi, lö tatu na mangawuli. Me ya'o si so ba danö wekoli, sakao bawa ngalui fa'auri. Hulö zanösö hili-hili, zanörö lala si basaki, wa'aurigu naki. Andrö na so zi möi mamaigi, zanaita göli fa'omasi, Böi timbagö nakhi. Heŵa'ae na ara öbalo-balo, lö tatu na mangawuli. Me ya'o si so ba danö wekoli, sakao wawa ngalui fa'auri. Heŵa'ae na ara öbalo-balo, lö tatu na mangawuli. Me ya'o si so ba danö wekoli, sakao wawa ngalui fa'auri. Ba danö wekoli. Ba danö wekoli. Hulö ya'ami ira talifusö fefu, gofu zi so manö sa'ae ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na, tatu manö sa'ae talifusö, börö ginötö da'ö zamabali ya'ita. Ba tatu manö, wa'andrö wa'ebolo dödö ndra'o banuada na so zi fasala si lö faudu ba zomasi ami, sagötö fefu ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, ya'odo Yosi, u'owai ita fefu ya'ahowu, fatua fabali ita, sabatö zinunö tafondrondrongo, si tobali fondara dödöda. Dua fatö dödö, akhi omasi'ö. Me urongo duriamö, no ösundra wangalegu niha bö'ö. Ubözi khögu dödö, hana wa si manö. Wolaomö sulö, wa'omasigu khöu soroi dödö. Duhu salai töra tödömö akhi, wefauda ba zi no lumalö. Lö sa'öbaya tödöu nakhi, na khöu ufawa zi manö. Lö sa'ae khöu famakhölö, hadia geluaha.